Hello friends, lamsogo norok jotono 17 tarik July 2023 tarik norok bai kaisa belai kheno koktwma kaham ongkhorwi phaijak friend. Chwng tini o video ni bisingtwi joto kaham khe details sai manlainai. Norok nugwi tongmo army headquarter ni simi official notification ongkhorwi phaikha friend. Notification release khlaijakmani omo wngkha khe MES ni official website ni bisingtwi o notification no release khlai rwjakha. O jaga Bharat hakotorni joto hasteni lukurok apply khlai mannai. Bwrwi chwla jotoni bagwi vacancy phai sokphaijak tei qualification rok bwswk nangnai oro apply khlainani bagwi oborok chwng o video ni bisingtwi sai manlainai. Hwnkhe norok nai tongdi aboni bagwi o video no puilani simi paithak jora joto kaham khe detail sai manna bagwi. Hwnkhe friends, chwng nugwi tongo o jaga o omo wngkha khe norokno short notification bisingtwi borok saklai rwkha friend. Norok o jaga datini apply khlai mani o mas ni last ni digi phano wngwi mano norok. Hai khe ba bwskang mas ni simi phano norok o jaga o apply khlai mannai, tamo khe o jaga datino o jaga o norok apply khlai mannai. Hwnkhe aboni pore chwng oro nugwi tongo, oro post to belai kheno kwbang phai sokphaijak, total post nai nai norok oro 41,822 ta o jaga total post phai sokphaijak. Aboni bisingo norok nugwi tongo puilani post o jaga tamo swi rwkha, architect o jaga o twlangjaknai, aboni pore group A ni chakri mo officer level ni o jaga o job, aboni pore norok nugwi tongo supervisor ni bo twlangnai o jaga o 534 ta, abo hai khe o jaga o draftsman ni o jaga o 944 ta, abo hai khe o jaga o store keeper ni o jaga 1026 ta, belai no kwbang friend o jaga o norok nugwi tongo. MTS ni to prai 11,316 ta o jaga o phai sokphaikha, maid ni o jaga o 27,920 ta. Belai kheno kwbang friend, norok obviously o jaga o apply khlai mannai, Bharat hakotorni joto hasteni lukurok o post ni bagwi, o vacancy ni bagwi apply khlai mannai. Uanna kwrwi friends, chwng aswk to ler glak apply khlainani bagwi datino phai sokphainai full notification mo just short notification bisingtwi norokno saklai rwkha vacancy detail rokno. Friends, chwng yang teibo nai nai borok yang tai tamo rok swikha, norokno biyang twi o jaga o job twlangjaknai oro chwng nai nai oro kisa borok detail swi rwkha ba. Friend, nugwi tongo norok o jaga o aboni thik tola o no. O jaga o norokno SSC hai khe ba UPSC ni bisingtwi norokno o jaga o job twlangjaknai. Hwnkhe friend, omorok chwng olo teibo detail sai manlainai, tei omo to short notification oro to chwng aswk sai manani kunu kwrwi. Bo friend, o jaga o norokno ang sai rwmani kisa o education qualification rok bwswk nangnai apply khlainani bagwi. Norok apply khlai mannai o jaga o 10 pass ni tongo, 12 pass ni tongo, tai o jaga o graduate level ni job bo tong friend, hwnkhe norok obviously full notification phai hwnkhe oborokno bo norok kaham khe detail sai mannai, tai o jaga o apply khlainani bagwi tai tamo rok o jaga o borok sana borok chwng o video ni bisingtwi aswk sai manliya. Jephuru full notification phai aphuru norok aborokno bo detail kaham khe sai mannai tei selection process rokno bo. Hwnkhe friends, chwng tini video aswk sinai o jaga o je naimani omo to chwng aswk to kaham khe information manliya. Omo hai khe norok teibo kaham khe notification full jephuru phai aphuru manna bagwi norok ono channel no subscribe khai di tei bell icon press khai di, jephuru ang video upload khaio aphuru norok notification manna bagwi. Tini video aswk sinai, norok naithok naithok paithago, belai kheno hambai.